Yo siempre creí que el amor de una hija era inquebrantable. Como las murallas de la ciudad bella que resisten siglos de tormentas. Pero el día que mi hija Ana me llamó para decirme que no la invitara a su boda, no. Que no me invitara a mí. A su padre. Porque mi estilo de vida avergonzaba a su prometido conservador, sentí que esas murallas se derrumbaban sobre mi pecho. Y lo peor no fue el rechazo, fue la voz de Javier. Mi compañero de 30 años. Rompiéndose al teléfono mientras susurraba, Francisco. ¿Y si esto nos mata a los dos? Aquella noche. En nuestra casa de Russafa. Juré que el silencio sería mi tumba. Pero el destino. Ese cabrón impredecible. Tenía otros planes. Valencia me vio nacer en 1965. En un barrio obrero donde el mar olía a sal y a sueños rotos. Mi padre. Un pescador de rostro curtido como el corcho de las botellas de vino que bebía para olvidar la posguerra. Me enseñó a reparar redes, hijo. La vida es como esto, atas nudos hasta que sangran las manos. Pero si sueltas, te ahogas. Mi madre. Con sus manos callosas de costurera. Me arrullaba con coplas de Lorca. Esas que hablaban de amores prohibidos bajo la luna de Granada. Yo era el único hijo. El que cargaba con el peso de ser el hombre de la casa desde los 12. Cuando el cáncer se llevó a mi padre en un suspiro. Trabajé en la construcción durante el boom de los 80. Levantando rascacielos que hoy ensucian el skyline de la Malvarrosa. Pero mi alma siempre fue un edificio en ruinas, gay en una España que aún lamía las heridas de Franco. Ana llegó como un milagro en 1992. Cuando yo tenía 27 y ella fue el fruto de un matrimonio fugaz con Carmen. Una mujer dulce pero equivocada. Que se fue cuando la niña tenía 3 años porque no podía competir con lo que no veía. Crié a Ana solo. En un piso diminuto de Benimaclet. Contándole cuentos de príncipes que besaban a príncipes en lugar de princesas. Ella reía. Con sus rizos negros heredados de mi madre. Y me decía, papá. Tú eres mi caballero andante. Pero la vida en Valencia no es un cuento. Es un pulso entre el calor sofocante del verano y el levante que te azota como un reproche. En el colegio. Los niños la pinchaban por tener 2 papás. Aunque Javier no entró en escena hasta que Ana cumplió 10. Javier. Dios. ¿Cómo decir su nombre sin que me tiemble la voz? Lo conocí en una manifestación del orgullo de 1995. Cuando la Plaza de la Virgen bullía de banderas arcoíris y yo. Con 30 años y un corazón herido por rechazos anónimos en bares oscuros del Carmen. Alcé la voz por primera vez contra la homofobia que aún acechaba en las esquinas. Él era profesor de literatura en la Universitat de Valencia. Con ojos verdes como el turia seco y una sonrisa que desarmaba fortalezas. Francisco. Tus manos de albañil construyen más que ladrillos, construyen puentes. Me dijo aquella noche. Mientras compartíamos una caña en un bar de la calle Baja. Fuimos amantes en secreto al principio, la España de los 90 no perdonaba escándalos en familias católicas. Pero con el tiempo. Nos convertimos en familia. Javier adoptó a Ana legalmente en 2005. Cuando la ley lo permitió. Y juntos la vimos crecer, de niña traviesa a adolescente rebelde. Y luego a mujer que estudiaba Derecho en Madrid. Pero el cáncer irrumpió como un ladrón en 2018. No el mío. Sino el de Javier. Lo diagnosticaron en el hígado. Etapa 3. Y el mundo se volvió un túnel de quimioterapias en el hospital clínico. Donde el olor a desinfectante se pegaba a la piel como culpa. Yo lo cuidaba mientras Ana. Ya con 26. Volaba entre juicios y novios efímeros. Papá.
Javier es como un segundo padre, no sé qué haría sin él. Me decía ella por teléfono. Pero sus visitas se espaciaron. El rechazo empezó sutil, una cena familiar cancelada porque el prometido de Ana es de familia tradicional. Francisco. No lo escandalices. Su nombre era Miguel. Un abogado de derechas de Zaragoza. Con raíces en el Opus Dei que olían a incienso rancio. Ana lo defendía, es moderno. Papá. ¿Solo? Nervioso con lo nuestro. Lo nuestro. Como si nuestro amor fuera una mancha en la alfombra que hay que tapar con un jarrón. Vivíamos en una casa antigua de Rusafa. Con balcones que daban a calles empedradas donde los vecinos chismorreaban sobre los maricones del tercero. Javier y yo habíamos invertido todo, yo vendí mi empresa de reformas para pagar tratamientos. Él donó sus ahorros a causas LGTB. Ana sabía de nuestro testamento conjunto. Redactado en 2019 por un notario en el centro, todo para ella. Nuestra herencia, la casa. Los libros de Javier. Mis herramientas de carpintero. Pero con una cláusula, que honrara nuestra unión. Que no nos borrara como si fuéramos un error. Es solo precaución. Amor. Le dije a Javier mientras firmábamos. Su mano temblorosa en la mía. Él sonrió débilmente, si nos odia por ser quienes somos. Que al menos herede la verdad. El VKCHAM se filtraba como humedad en las paredes de nuestra casa. Las llamadas de Ana se volvieron frías, papá. Miguel dice que no traigas a Javier a la comida de Navidad, la familia de él es. Ya sabes. Yo tragaba saliva. Imaginando el rostro de Javier. Demacrado por las sesiones de radio. Fingiendo leer en el salón mientras yo mentía, está resfriado. ¿Hija? En Valencia. El orgullo de 2022 fue un espejismo, desfilamos cogidos de la mano por las calles del Rusafa. Bajo confeti arcoiris. Pero Ana ni siquiera respondió al WhatsApp con nuestra foto. Está ocupada con la boda. Me excusaba yo ante Javier. Que tosía sangre en la noche y murmuraba, Francisco. ¿Valió la pena? ¿Amarte valió este dolor? Yo lo besaba en la frente. Oliendo a sudor y a morfina. Y juraba que sí. Pero en el fondo. El silencio me carcomía como termitas en la madera vieja. Las humillaciones se acumulaban como facturas impagables. Miguel. ¿En una videollamada? Soltó, Francisco. Admiro tu coraje. Pero en la boda. ¿Podrías venir solo? Mi madre es devota. Y no querríamos tensiones. Ana. A su lado. Bajaba la vista. Sus rizos ahora teñidos de rubio para encajar en su mundo. Yo asentí. Mudo. Mientras Javier. Desde la cama. Escuchaba todo y sus ojos se nublaban, ve. Amor. ¿Por ella? Pero no fui a la prueba del vestido, no pude ver a mi niña en blanco. Radiante. Sabiendo que yo era el intruso en mi propia historia. En su lugar. Caminé por la playa de la Malvarrosa al atardecer. Donde las olas lamían la arena como lenguas acusadoras. Y lloré por el hombre que fui, el padre que sacrificó todo por una hija que ahora me veía como una vergüenza. La DNN explotó en pequeños crujidos. Javier empeoró en primavera de 2023, el médico dijo meses. Quizás semanas. Ana vino una vez. ¿Sola? Y me abrazó en la cocina, papá. Lo siento por la boda. Es solo. Presión. Pero cuando Javier entró.
tambaleante. Ella se tensó. Y Miguel llamó: dile a tu padre que no hable de parejas delante de los niños. No había niños aún. Pero el futuro ya no se excluía. Yo cocinaba paella para 3, arroz bomba. Azafrán dorado como el sol de Valencia. Pero Ana picoteaba y se iba pronto, alegando juicios. Javier, en sus momentos lúcidos, escribía cartas a Ana. Que sepa que su padre la amó más que a su propia piel. Yo las guardaba en una caja de madera tallada por mis manos, junto al testamento. Entonces llegó el turning point. Ese día de julio de 2023 que me partió en dos. La boda era en agosto. En una finca de Utiel. Con 300 invitados de la élite valenciana. Ana me envió la invitación por correo. Con una nota: ven solo. Papá. Por favor. Javier. Postrado. La leyó y rompió a llorar: nos ha matado. Francisco. Nos ha borrado. Intenté consolarlo. Pero él se incorporó, pálido como la sábana. Y dijo: llama al notario. Cambia el testamento. Todo para causas LGTB. Nada para ella si no rechaza. Sus palabras fueron un puñal: quiero que sepa lo que cuesta odiar lo que uno ama. Llamé esa noche, mientras la lluvia de tormenta azotaba los tejados de teja roja. Y el notario, un viejo amigo del barrio del Carmen, firmó la enmienda, herencia condicional a que Ana reconociera públicamente nuestra unión en su boda o funeral. Es cruel, murmuró el hombre. Pero yo repliqué: no. Es justicia. El secreto se filtró como veneno. 2 semanas después, Javier murió en mis brazos. A las 3 de la madrugada, con el rumor del mar lejano filtrándose por la ventana abierta. Te amo, Francisco. Sé libre, susurró. Y su pecho se hundió como una ola retirada. Llamé a Ana, ella llegó al amanecer. Con Miguel a remolque. Y en el tanatorio de Blasco Ibáñez. Mientras firmábamos papeles, el notario deslizó la enmienda en sus manos. Papá. ¿Qué es esto?, preguntó ella, pálida bajo las luces fluorescentes. El precio de tu silencio, respondí. Y salí a fumar. El humo mezclándose con lágrimas que no caían. Esa noche, solo en la casa vacía, toqué los libros de Javier, ediciones mañoseadas de García Lorca, con notas marginales sobre amores imposibles. Y me desplomé en el suelo. El mundo un vacío sordo. Telit. Como si mi alma hubiera sido excavada, dejando solo huesos. El clímax no fue un grito en la Plaza Mayor, sino un susurro en la quietud de la Catedral de Valencia, donde el eco de órganos antiguos amplifica pecados. La boda se celebró sin mí, Ana. En su vestido de encaje valenciano. Bailó con Miguel bajo guirnaldas de naranjos. Pero el peso del testamento la carcomía. Me enteré por un primo: ella había intentado contactarme. Pero yo, roto, ignoré las llamadas. 2 días después del sí quiero, Ana irrumpió en mi casa de Rusafa. Sola, con el ramo marchito en las manos. Papá. ¿Por qué? Javier era familia. ¿Por qué esto? Yo, sentado en el balcón con una copa de vino tinto, un bobal áspero como mi rabia. La miré fijamente,
Porque te pedí que nos vieras. Anne, No como un escándalo, sino como tu sangre. Y elegiste el silencio. Ella se arrodilló. Sollozando, Miguel me presionó. Su familia. Dios. Papá. Lo siento. Pero yo no la abracé. En cambio, saqué la caja de madera. Las cartas de Javier. Y leí en voz alta, hija. El amor no se hereda como plata, se vive como fuego. Si apagas el nuestro, quémate sola. Sus ojos, idénticos a los míos, se abrieron en horror. Cambiaré el discurso, balbuceó. En la recepción, diré. Todo. No era una victoria ruidosa, era una rendición cruda. El momento en que el rechazo se volvía espejo, reflejando su propia pérdida. La dejé allí, en el suelo, mientras yo salía a caminar por el mercado central. Entre puestos de alcachofas y tomates maduros. Sintiendo por primera vez, en el bullicio, que el aire era mío. En los meses siguientes, el Uca Otrao se desplegó como las fallas de marzo, espectacular. Pero con cenizas inevitables. Ana cumplió, en una cena posboda. Ante la familia de Miguel, rostros tiesos como estatuas de la basílica. Leyó las cartas de Javier. Voz quebrada, mi segundo padre me enseñó que el amor es rebeldía. No vergüenza. Miguel se revolvió. Su madre se santiguó. Pero el daño estaba hecho. Divorciaron 6 meses después, él la acusó de traicionar valores. Ella de asfixiarla con hipocresía. Ana volvió a Valencia. Alquiló un piso en el Eixample. Y empezó a trabajar en una ONG LGTB. Defendiendo casos como el nuestro. No era redención total, las noches en que lloraba al teléfono. Pidiendo perdón. Yo solo escuchaba. El corazón un nudo flojo. Pero era un bálsamo. Vendí la casa de Russafa. Doné parte a la fundación que lleva el nombre de Javier. Y me mudé a un ático en la playa del Saler. Donde el mar me susurra verdades al amanecer. Yo no gané una fortuna, gané espacio para respirar. Caminaba por la arena al alba. Pies hundidos en la humedad salina. Recordando cómo Javier y yo nos besábamos aquí en secreto. Jóvenes y aterrorizados. Ana visitaba los domingos. Con su nueva pareja, una mujer de ojos fieros. Abogada como ella. Y cocinábamos paella sin Miguel. Sin sombras. Papá. ¿Me perdonas? Preguntaba. Yo sonreía. Sirviendo vino, el perdón no es un interruptor. ¿Hija? Es una marea, sube y baja. Ella asentía. Y en esos silencios, veía al fantasma de Javier aprobar desde el horizonte. Al final, el DEAM queda en una foto enmarcada en mi ático, Javier y yo en el orgullo de 2010. Brazos entrelazados bajo el sol de Valencia. Ana entre nosotros. Riendo con 8 años. La miro cada mañana. Y me pregunto, ¿cuántos amores se pierden por miedo a la luz? El mar no responde. Pero su oleaje constante me dice que la vida, al fin, es un nudo que se deshace solo cuando lo miras de frente. Yo siempre creí que el amor de una hija era inquebrantable. Como las murallas de la ciudad bella que resisten siglos de tormentas. Pero el día que mi hija Ana me llamó para decirme que no la invitara a su boda, no. Que no me invitara a mí. A su padre.
Porque mi estilo de vida avergonzaba a su prometido conservador. Sentí que esas murallas se derrumbaban sobre mi pecho. Y lo peor no fue el rechazo, fue la voz de Javier. Mi compañero de 30 años. Rompiéndose al teléfono mientras susurraba: Francisco. ¿Y si esto nos mata a los dos? Aquella noche. En nuestra casa de Russafa. Juré que el silencio sería mi tumba. Pero el destino. Ese cabrón impredecible. Tenía otros planes. Valencia me vio nacer en 1965. En un barrio obrero donde el mar olía a sal y a sueños rotos. Mi padre. Un pescador de rostro curtido como el corcho de las botellas de vino que bebía para olvidar la posguerra. Me enseñó a reparar redes, hijo. La vida es como esto, atas nudos hasta que sangran las manos. Pero si sueltas, te ahogas. Mi madre. Con sus manos callosas de costurera. Me arrullaba con coplas de Lorca. Esas que hablaban de amores prohibidos bajo la luna de Granada. Yo era el único hijo. El que cargaba con el peso de ser el hombre de la casa desde los 12. Cuando el cáncer se llevó a mi padre en un suspiro. Trabajé en la construcción durante el boom de los 80. Levantando rascacielos que hoy ensucian el skyline de la Malvarrosa. Pero mi alma siempre fue un edificio en ruinas, gay en una España que aún lamía las heridas de Franco. Ana llegó como un milagro en 1992. Cuando yo tenía 27 y ella fue el fruto de un matrimonio fugaz con Carmen. Una mujer dulce pero equivocada. Que se fue cuando la niña tenía 3 años porque no podía competir con lo que no veía. Crié a Ana solo. En un piso diminuto de Benimaclet. Contándole cuentos de príncipes que besaban a príncipes en lugar de princesas. Ella reía. Con sus rizos negros heredados de mi madre. Y me decía: papá. Tú eres mi caballero andante. Pero la vida en Valencia no es un cuento. Es un pulso entre el calor sofocante del verano y el levante que te azota como un reproche. En el colegio. Los niños la pinchaban por tener 2 papás. Aunque Javier no entró en escena hasta que Ana cumplió 10. Javier. Dios. ¿Cómo decir su nombre sin que me tiemble la voz? Lo conocí en una manifestación del orgullo de 1995. Cuando la plaza de la Virgen bullía de banderas arcoíris y yo. Con 30 años y un corazón herido por rechazos anónimos en bares oscuros del Carmen. Alcé la voz por primera vez contra la homofobia que aún acechaba en las esquinas. Él era profesor de literatura en la Universitat de Valencia. Con ojos verdes como el turia seco y una sonrisa que desarmaba fortalezas. Francisco. Tus manos de albañil construyen más que ladrillos, construyen puentes. Me dijo aquella noche. Mientras compartíamos una caña en un bar de la calle Baja. Fuimos amantes en secreto al principio, la España de los 90 no perdonaba escándalos en familias católicas. Pero con el tiempo. Nos convertimos en familia. Javier adoptó a Ana legalmente en 2005. Cuando la ley lo permitió. Y juntos la vimos crecer, de niña traviesa a adolescente rebelde. Y luego a mujer que estudiaba Derecho en Madrid. Pero el cáncer irrumpió como un ladrón en 2018. No el mío. Sino el de Javier. Lo diagnosticaron en el hígado. Etapa 3. Y el mundo se volvió un túnel de quimioterapias en el hospital clínico. Donde el olor a desinfectante se pegaba a la piel como culpa. Yo lo cuidaba mientras Ana. Ya con 26. Volaba entre juicios y novios efímeros. Papá. Javier es como un segundo padre, no sé qué haría sin él. Me decía ella por teléfono. Pero sus visitas se espaciaron. El rechazo empezó sutil, una cena familiar cancelada porque el prometido de Ana es de familia tradicional. Francisco.
No lo escandalices. Su nombre era Miguel. Un abogado de derechas de Zaragoza. Con raíces en el Opus Dei que olían a incienso rancio. Ana lo defendía, es moderno. Papá. ¿Solo? Nervioso con lo nuestro. Lo nuestro. Como si nuestro amor fuera una mancha en la alfombra que hay que tapar con un jarrón. Vivíamos en una casa antigua de Rusafa. Con balcones que daban a calles empedradas donde los vecinos chismorreaban sobre los maricones del tercero. Javier y yo habíamos invertido todo, yo vendí mi empresa de reformas para pagar tratamientos. Él donó sus ahorros a causas LGTB. Ana sabía de nuestro testamento conjunto. Redactado en 2019 por un notario en el centro, todo para ella. Nuestra herencia, la casa. Los libros de Javier. Mis herramientas de carpintero. Pero con una cláusula, que honrara nuestra unión. Que no nos borrara como si fuéramos un error. Es solo precaución. Amor. Le dije a Javier mientras firmábamos. Su mano temblorosa en la mía. Él sonrió débilmente, si nos odia por ser quienes somos. Que al menos herede la verdad. El VKCHAM se filtraba como humedad en las paredes de nuestra casa. Las llamadas de Ana se volvieron frías, papá. Miguel dice que no traigas a Javier a la comida de Navidad, la familia de él es. Ya sabes. Yo tragaba saliva. Imaginando el rostro de Javier. Demacrado por las sesiones de radio. Fingiendo leer en el salón mientras yo mentía, está resfriado. ¿Hija? En Valencia. El orgullo de 2022 fue un espejismo, desfilamos cogidos de la mano por las calles del Rusafa. Bajo confeti arcoiris. Pero Ana ni siquiera respondió al WhatsApp con nuestra foto. Está ocupada con la boda. Me excusaba yo ante Javier. Que tosía sangre en la noche y murmuraba, Francisco. ¿Valió la pena? ¿Amarte valió este dolor? Yo lo besaba en la frente. Oliendo a sudor y a morfina. Y juraba que sí. Pero en el fondo. El silencio me carcomía como termitas en la madera vieja. Las humillaciones se acumulaban como facturas impagables. Miguel. ¿En una videollamada? Soltó, Francisco. Admiro tu coraje. Pero en la boda. ¿Podrías venir solo? Mi madre es devota. Y no querríamos tensiones. Ana. A su lado. Bajaba la vista. Sus rizos ahora teñidos de rubio para encajar en su mundo. Yo asentí. Mudo. Mientras Javier. Desde la cama. Escuchaba todo y sus ojos se nublaban, ve. Amor. ¿Por ella? Pero no fui a la prueba del vestido, no pude ver a mi niña en blanco. Radiante. Sabiendo que yo era el intruso en mi propia historia. En su lugar. Caminé por la playa de la Malvarrosa al atardecer. Donde las olas lamían la arena como lenguas acusadoras. Y lloré por el hombre que fui, el padre que sacrificó todo por una hija que ahora me veía como una vergüenza. La DNN explotó en pequeños crujidos. Javier empeoró en primavera de 2023, el médico dijo meses. Quizás semanas. Ana vino una vez. ¿Sola? Y me abrazó en la cocina, papá. Lo siento por la boda. Es solo. Presión. Pero cuando Javier entró. Tambaleante. Ella se tensó. Y Miguel llamó, dile a tu padre que no hable de parejas, delante de los niños. No había niños aún. Pero el futuro ya nos excluía. Yo cocinaba paella para 3, arroz bomba.
azafrán dorado como el sol de Valencia. Pero Ana picoteaba y se iba pronto, alegando juicios. Javier. En sus momentos lúcidos, escribía cartas a Ana. Que sepa que su padre la amó más que a su propia piel. Yo las guardaba en una caja de madera tallada por mis manos, junto al testamento. Cada domingo, en el mercado de Ruzafa, compraba naranjas para Javier, dulces, como sus besos de juventud. Pero al volver, lo encontraba mirando por la ventana. El cielo de Valencia teñido de siena por el poniente. Ella vendrá, ¿verdad?, preguntaba. Yo mentía con una sonrisa, claro. Amor. Siempre vuelve. Pero las mentiras pesaban como sacos de cemento en mis hombros. Y por las noches, cuando Javier dormía, yo salía al balcón y fumaba, mirando las luces de los bares del Carmen donde una vez bailamos sin miedo. El rechazo de Ana no era solo suyo, era el eco de una sociedad que, incluso en 2023, susurraba tolerancia mientras cerraba puertas. Una tarde de junio, Ana envió fotos de la finca de Utiel, mesas con manteles blancos, flores de azahar perfumando el aire. Papá. Será perfecto. Ven. Pero. ¿Discreto? ¿Discreto? La palabra me golpeó como un mazazo. Llamé a mi hermana Rosa, la única que sabía todo. En su piso de Campanar, Fran. Déjala ir. El amor filial no se fuerza. Pero yo forcejeaba, atando nudos invisibles para no deshilacharme. Javier. Oyendo. Se incorporó, escribe el Nuevo Testamento. Francisco. Que pague por su ceguera. Sus palabras, roncas por el dolor, fueron la grieta que dejó entrar la luz o la oscuridad. Aún no lo sabía. Entonces llegó el turning point. Ese día de julio de 2023 que me partió en dos. La boda era en agosto. En una finca de Utiel. Con 300 invitados de la élite valenciana. Ana me envió la invitación por correo. Con una nota, ven solo. Papá. Por favor. Javier. Postrado. La leyó y rompió a llorar, nos ha matado. Francisco. Nos ha borrado. Intenté consolarlo. Pero él se incorporó, pálido como la sábana. Y dijo, llama al notario. Cambia el testamento. Todo para causas LGTB. Nada para ella si no rechaza. Sus palabras fueron un puñal, quiero que sepa lo que cuesta odiar lo que uno ama. Llamé esa noche, mientras la lluvia de tormenta azotaba los tejados de teja roja. Y el notario, un viejo amigo del barrio del Carmen, firmó la enmienda, herencia condicional a que Ana reconociera públicamente nuestra unión en su boda o funeral. Es cruel, murmuró el hombre. Pero yo repliqué, no. Es justicia. El secreto se filtró como veneno. 2 semanas después, Javier murió en mis brazos. A las 3 de la madrugada, con el rumor del mar lejano filtrándose por la ventana abierta. Te amo, Francisco. Sé libre, susurró. Y su pecho se hundió como una ola retirada. Llamé a Ana, ella llegó al amanecer. Con Miguel a remolque. Y en el tanatorio de Blasco Ibáñez. Mientras firmábamos papeles.
El notario deslizó la enmienda en sus manos. Papá. ¿Qué es esto? Preguntó ella. Pálida bajo las luces fluorescentes. El precio de tu silencio. Respondí. Y salí a fumar. El humo mezclándose con lágrimas que no caían. Esa noche. Solo en la casa vacía. Toqué los libros de Javier, ediciones mañoseadas de García Lorca. Con notas marginales sobre amores imposibles. Y me desplomé en el suelo. El mundo un vacío sordo. Telit. Como si mi alma hubiera sido excavada. Dejando solo huesos. Los días posteriores fueron un borrón de trámites, el entierro en el cementerio de Valencia. Bajo cipreses que susurraban condolencias falsas. Ana lloró. Abrazándome por primera vez en meses. Pero sus ojos evitaban los míos. Fijos en el ataúd de roble donde yacía Javier. Mi media naranja partida. Miguel murmuró algo sobre pérdidas inevitables. Y yo quise golpearlo. Pero el agotamiento me clavó al sitio. Regresé a Rusafa solo. La casa un mausoleo de ecos, el sillón donde Javier leía. Hundido por su ausencia, la cocina donde preparábamos fideo a los viernes. Ahora fría como un horno apagado. Dormía poco. Acosado por sueños donde Javier me reprochaba, ¿la perdonaste demasiado pronto? Despertaba sudando. El levante colándose por las rendijas como un recordatorio de que Valencia no para por nadie. Ana llamó al tercer día, papá. Hablemos del testamento. ¿Es injusto? Injusto. La palabra me revolvió las tripas. Vuelve a la boda. hija? Di la verdad allí. Y todo será tuyo. Silencio al otro lado. Roto por sollozos, no puedo. Miguel. La familia. Colgué. Y caminé hasta el puente de las flores. Donde el turia seco serpentea como una herida cicatrizada. Me senté en un banco. Mirando corredores y ciclistas ajenos a mi abismo. Y por primera vez. Odié a mi hija, no por ser ella. Sino por elegirme a medias. El telit se profundizó, comía mecánicamente. Pan con tomate que sabía a cartón, ignoraba mensajes de amigos del orgullo. Que me invitaban a marchas en su honor. Javier querría que luches. ¿Decían? Pero yo no luchaba, flotaba. Un fantasma en mi propia piel. Una semana después. El notario me confirmó, la enmienda era legal. Irrevocable sin mi firma. Ana envió un ramo de rosas, rojas. Como la sangre de nuestras heridas. Con una nota, perdóname. Papá. Por Javier. Las tiré al contenedor. Pétalos revoloteando como confeti amargo. Esa noche. Abrí la caja de cartas y leí hasta el amanecer. La luz de la lámpara proyectando sombras que bailaban como nuestros cuerpos jóvenes en discotecas clandestinas. El dolor era un pozo sin fondo, no gritaba. No rompía platos, solo existía. Un peso que me hundía en la cama. Mirando el techo agrietado como un mapa de venas rotas. Valencia bullía afuera, mercados. Terrazas. Risas. Pero yo era un exiliado en mi ciudad. Esperando que el turning point se convirtiera en quiebre final. El clímax no fue un grito en la Plaza Mayor. Sino un susurro en la quietud de la Catedral de Valencia. Donde el eco de órganos antiguos amplifica pecados. La boda se celebró sin mí, Ana. En su vestido de encaje valenciano. Bailó con Miguel bajo guirnaldas de naranjos.
Pero el peso del testamento la carcomía. Me enteré por un primo, ella había intentado contactarme. Pero yo, roto, ignoré las llamadas. 2 días después del sí. Quiero. Ana irrumpió en mi casa de Rusafa. Sola, con el ramo marchito en las manos. Papá. ¿Por qué? Javier era familia. ¿Por qué esto? Yo. Sentado en el balcón con una copa de vino tinto, un bobal áspero como mi rabia. La miré fijamente, porque te pedí que nos vieras. Anne. No como un escándalo, sino como tu sangre. Y elegiste el silencio. Ella se arrodilló. Sollozando, Miguel me presionó. Su familia. Dios. Papá. Lo siento. Pero yo no la abracé. En cambio, saqué la caja de madera. Las cartas de Javier. Y leí en voz alta, hija. El amor no se hereda como plata, se vive como fuego. Si apagas el nuestro, quémate sola. Sus ojos, idénticos a los míos, se abrieron en horror. Cambiaré el discurso, balbuceó. En la recepción, diré. Todo. No era una victoria ruidosa, era una rendición cruda. El momento en que el rechazo se volvía espejo, reflejando su propia pérdida. La dejé allí, en el suelo, mientras yo salía a caminar por el mercado central. Entre puestos de alcachofas y tomates maduros. Sintiendo por primera vez, en el bullicio, que el aire era mío. Ana cumplió a medias esa noche. En la finca, ante mesas cargadas de jamón ibérico y cava. Con voz temblorosa, mencionó a mi familia extendida, incluyendo el legado de amor de Javier. Murmullos corrieron como vino derramado, Miguel palideció. Su madre apretó el rosario. Fotos filtradas en redes mostraban sonrisas forzadas. Pero el daño latía. Ana me llamó al alba, lo hice. Papá. Por ti. Por él. Su voz era un hilo. ¿Y yo? ¿Exhausto? Solo dije, era el mínimo. Hija. No dormí, anduve por las Ramblas hasta el amanecer. Donde los primeros rayos teñían de oro las fachadas modernistas. Y pensé en Javier, ¿ves esto? ¿Amor? El fuego quema. Pero ilumina. El confrontamiento se extendió en llamadas intermitentes. Ana describía la tensión, Miguel gritó que lo humillé. Que arruiné su noche perfecta. Yo escuchaba. El teléfono caliente contra la oreja. Recordando noches en que Javier y yo susurrábamos planes de futuro en la oscuridad. Elige. Ana, el fuego o las cenizas. Ella colgó llorando. Y yo me tumbé en el sofá. El olor a libros viejos envolviéndome como un sudario reconfortante. Valencia. Con su pulso incansable, tráfico en la Gran Vía. Olor a horchata en las plazas. Me recordaba que la vida no espera, un mes después. Ana anunció su mudanza temporal a Madrid para reflexionar. Pero era huida. Un puente quemado. En solitario. El clímax personal se cocía a fuego lento. Unía amigos del orgullo para un homenaje a Javier en la Plaza de la Reina, velas arcoíris. Lecturas de sus poemas. Y yo. Al micrófono. Dije por primera vez, perdí a mi compañero. Pero no a mi verdad. Lágrimas colectivas.
Aplausos que resonaban como olas. Y por un instante, el vacío se llenó de eco. Ana vio el vídeo. Me escribió, orgulloso de ti. Papá. Lo siento tanto. Pero el perdón no era mío para dar aún, era un río que necesitaba tiempo para calmarse. En los meses siguientes, el Uka Trao se desplegó como las fallas de marzo, espectacular. Pero con cenizas inevitables. Ana cumplió, en una cena posboda. Ante la familia de Miguel, rostros tiesos como estatuas de la basílica. Leyó las cartas de Javier. Voz quebrada, mi segundo padre me enseñó que el amor es rebeldía. No vergüenza. Miguel se revolvió. Su madre se santiguó. Pero el daño estaba hecho. Divorciaron 6 meses después, él la acusó de traicionar valores. Ella de asfixiarla con hipocresía. Ana volvió a Valencia. Alquiló un piso en el Eixample. Y empezó a trabajar en una ONG LGTB. Defendiendo casos como el nuestro. No era redención total, las noches en que lloraba al teléfono. Pidiendo perdón. Yo solo escuchaba. El corazón un nudo flojo. Pero era un bálsamo. Vendí la casa de Russafa. Doné parte a la fundación que lleva el nombre de Javier. Y me mudé a un ático en la playa del Saler. Donde el mar me susurra verdades al amanecer. Los primeros domingos. Ana llegaba con bolsas de mercado, papá. Hagamos paella como antes. Yo asentía. Removiendo el arroz en la paellera. El humo subiendo como oraciones no dichas. Hablábamos poco al principio, del tiempo. De Valencia congestionada por turistas. Pero gradualmente. Las grietas se sellaban. Leí las cartas de Javier. Confesó una tarde. Mientras pelábamos gambas. Me dijo que te amaba más que a nada. Y yo. Lo traicioné. Lágrimas salaron el caldo. Y por primera vez. La abracé, todos traicionamos. Hija. Lo importante es volver. Miguel. Meanwhile. Se desvaneció en Zaragoza. Casado de nuevo con una mujer adecuada. Pero rumores llegaban, arrepentimiento silencioso. Noches de insomnio por el escándalo que lo pintó de intolerante. Mi curación era más lenta. Un goteo como la albufera en invierno. Uní un grupo de viudos LGTB en la playa, caminatas al atardecer. Donde compartíamos historias de pérdidas. El viento quería nuestras voces al horizonte. Javier me salvó. Conté una noche. Bajo estrellas punzantes. Y Ana me rompe. Pero me reconstruye. Ella se unió una vez. Tímida. Y los abrazos grupales la desarmaron, gracias por ser la familia que perdí. Valencia. Con sus fiestas de moros y cristianos en julio, tambores retumbando como latidos. Me recordaba la resiliencia, explosiones de pólvora. Pero renacimiento en la ceniza. Ana trajo a su nueva pareja. Laura. Una valenciana de pelo corto y ojos fieros. Abogada en la misma ONG. Papá. Ella me abrió los ojos. Cenamos en mi ático. Vistas al mar plateado. Y Laura dijo, Francisco. Tu historia es el caso que defiendo, amor contra prejuicio. Reímos. Por primera vez genuino. Y brindamos con vino de Requena. Pero las sombras persistían, sueños donde Javier me reprochaba el testamento. O Ana me excluía de nuevo. Despertaba solo. El océano rugiendo como un amante celoso. Y escribía en un diario,
El precio de la verdad es la soledad temporal. Yo no gané una fortuna, gané espacio para respirar. Caminaba por la arena al alba. Pies hundidos en la humedad salina. Recordando cómo Javier y yo nos besábamos aquí en secreto. Jóvenes y aterrorizados. Ana visitaba los domingos. Con su nueva pareja, una mujer de ojos fieros. Abogada como ella. Y cocinábamos paella sin Miguel. Sin sombras. Papá. ¿Me perdonas? Preguntaba. Yo sonreía. Sirviendo vino, el perdón no es un interruptor. Hija. Es una marea, sube y baja. Ella asentía. Y en esos silencios. Veía al fantasma de Javier aprobar desde el horizonte. El año cerró con el orgullo de 2024, desfilamos juntos. Ana con una pancarta por Javier. Por el amor sin cadenas. Yo a su lado. Mano en su hombro. La plaza de la Virgen vibraba. Cuerpos multicolores bailando bajo chorros de agua arcoíris. Y por un instante. Valencia fue redención. Miguel envió una carta anónima, arrepentimiento tardío. Me equivoqué. Pero la quemé en la playa. Cenizas disipadas por el viento. Ana prosperaba, promovida en la ONG. Planeando adoptar con Laura. Serás abuelo. Papá. Dijo. Y el nudo en mi pecho se aflojó. Al final. El DEAM queda en una foto enmarcada en mi ático, Javier y yo en el orgullo de 2010. Brazos entrelazados bajo el sol de Valencia. Ana entre nosotros. Riendo con 8 años. La miro cada mañana. Y me pregunto, ¿cuántos amores se pierden por miedo a la luz? El mar no responde. Pero su oleaje constante me dice que la vida. Al fin. Es un nudo que se deshace solo cuando lo miras de frente. Y en esa mirada. Encuentro paz, no perfecta. Pero mía.